Ok, comment khat a hong kidong pen dawng ni maw. Uranium pen a manphatna bang hiam ci-in ah, uranium i cih mawk pen Iran te in ah tun a bawlbawl uh 90%, 90 bang tungto ta i ciang a, tua 90 bang a tungto pen kal khat bang bawlto lai le uh, 100% bang tung zo ding a i cia, tua pen hong tungsak zenzen uh hi leh nuclear pen mal kua bang bawl thei ding ci ve Iran ten maw. Tua man bekbek a zong Israel in ah va do uh ci ni. Hih uranium i manphatna pen bang a kimu khit thei hiam cih leh a nuclear bek hi lo, galvan dang tuamtuam ahi leh tua ciang meitha piakna ahi zong maw, a tuamtuam a kizang hi in ah, tua bek lo a bang om hiam cih leh submarine, tui sungah tum a tembaw om hi ven maw, Kawlte in ah yingoh tinbaw i cihte, tua a cihte uh ci ni. Tuate bang pen 4 kilogram uranium hi leh maw, bang ci dia, tawi li ci zaw ding hi a, tuate bang in pen submarine pen kum 30 sung paisak zo ci. Zaza a sure kei zong tua khat a gen uh in ah manpha mahmah. Uranium i cih ciang nuclear hong suak ziau ve maw, tawm a tua hi.